T M L P Merlin e Leon presentano Il doppiaggio degli Jackass. Sono guaglione del consiglio, buongiorno. E magno di questo, magno di questo, va! È proprio morto, è proprio morto. È morto, ragazzi, è morto. È morto, guardatelo. No, ma non mi chiamate, È proprio piscione, è piscione. È fatto proprio a piscione. Lui è scassato pure il piatto, è scassato piatto. È scassato piatto, ma vai proprio schifo. Mamma mia, chi là mi hanno chiamato, ma non mi chiamato, ci posso credere, mamma mia, però sono stato bravo, hanno fatto un bello scherzo. Che piscione.